Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ҫурхи илемлӗ кун ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче 1942 ҫулта Анастасия Семеновна Семеновӑпа Ефим Владимирович Владимиров ҫемйинче хӗр пӗрчи ҫуралать. Вӑл пирӗн юратнӑ анне, хаклӑ асанне, ӑшпиллӗ хуняма, ытармалла мар ырӑ ҫыннӑмӑр, Вӑрмар районӗнчи Кавал ялӗнче пурӑнакан хастар хӗрарӑм Нина Ефимовна Горшкова. Хура-шурне сахал мар курнӑ анне. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайсан тепӗр ҫичӗ уйӑхран ҫут тӗнчене курнӑ пепке паянхи кун та пуҫне усмасть. Ашшӗ юратӑвне курман пулин те амӑш ӑшшипе йывӑр самантсене выҫлӑхпа сивве тӳссе ирттернӗ. Тӑхӑр ҫула ҫитсенех колхоза ӗҫе кайнӑ, лашапа сухапуҫпа ҫӗрулми анине купаланӑ, тырӑ вырнӑ, авӑн ҫапнӑ. Мӗн пӗчӗкрен керосин лампи ҫутипе амӑшӗнчен вӑрттӑн алӑпа ҫӗлемелли машина умне ларса саппунсем ҫӗленӗскер ялта ҫӗвӗ мастерской уҫӑлсан 1956 ҫулта ҫӗвӗ ӗҫне пуҫӑнать. Мӗн канӑва тухичченех пӗр вырӑнта 40 ҫул ӗҫлет. Панӑ плана ирттерсе тултарса пырать. Ун чухне кӗпесем, фуфайкӑсем, машинӑсем валли тӗрлӗ ҫивиттисем, карусель тӑррине ҫӗлеме ансат пулман. Нина Ефимовна вара пӗтӗмпех пултарнӑ, хастар ӗҫленӗ. Тен, ҫавӑнпа та пуль ӑна 20 ҫул тӑрӑшнӑ хыҫҫӑнах ӗҫ ветеранӗ медальпе чысланӑ. Пӗр ҫулталӑк ӗҫлесенех панӑ ҫӗнӗ пысӑк производство машинипе ҫӗленӗ кӗпепе сӑнӳкерчӗк те ӳкерттернӗ вӑл. 1962 ҫулта ял каччипе Иван Иванович Горшковпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ывӑл ҫуратса ҫӗршыва юрӑхлӑ арсем ӳстернӗ. Паянхи кун Нина Ефимовна ачисемпе, мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе савӑнса пурӑнать. Савӑнмалӑх сӑлтавӗ те пур. Валерий ывӑлӗ районти чи ӑста та пултаруллӑ фермер. Мӑнукӗсем те тӗнче шайӗнче чапа тухнӑскерсем. Артем мӑнукӗ ҫӗршыв, Европа, тӗнче ӑмӑртӑвӗсене хастар хутшӑнса ҫитӗнӳсем тӑвать. 2021 ҫулта Раҫҫей чемпионатне хутшӑнса пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Раҫҫей спорт министрӗн Матыцынӑн 2022 ҫулхи январӗн 27-мӗшӗнчи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Артем Горшкова Раҫҫей спорт мастерӗ ят панӑ. Асламӑшнех пӑхнӑ тейӗн спорт енӗпе мӑнукӗсем паянхи кун та йӗлтӗрне те сырать, велосипедпа та чупать 80 ҫулхи кинеми. Килти хуҫалӑхра ачисене, мӑнукӗсене пулӑшса пахча ҫимӗҫне те ҫитӗнтерет, выльӑх-чӗрлӗхне те усрать хастар чунлӑ хӗрарӑм. Крайра сайра Нина Ефимовна пек вӗри чунлӑ ҫынсем теҫҫӗ тӑрӑхра. Кашни ҫулах ҫырма-ҫатрасенчен, вӑрмансенчен эмел курӑкӗсем пуҫтарса патшалӑха парать. Ялта пулса иртекен ӗҫсене те хастар хутшӑнать, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла талпӑнать. Ҫавӑнпа та вӑл ял ҫинче ятлӑ-сумлӑ. Эпир, ҫывӑх ҫыннисем, аннене ҫак сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр, ҫӗр ҫинче мӗн пур ырлӑха сунатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, пирӗн, ачусемпе мӑнукусен, тӑванусемпе тус-юлташусен санпа тата нумай-нумай ҫул ҫумра пулса санӑн ӑшшуна туйса пурӑнасчӗ. Аслӑ Турӑ сана пулӑшса пытӑр, ҫирӗп сывлӑх, телей, вӑй-хӑват парсах тӑтӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫ илсе килтӗр теҫҫӗ Нина Ефимовнӑна саламласа икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем, ял-йыш. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух. пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Родные и близкие поздравляют любимую маму и бабушку Надежду Михайловну Филиппову с юбилеем. 4 апреля ей исполнилось 60 лет. Родилась и выросла мама в селе Чурачики Цивильского района, пишут они. После школы окончила Канашское медицинское училище. Свою жизнь посвятила службе в уголовно-исполнительной системе на должности старшей медицинской сестры 34 года. Вышла на пенсию в звании капитана, но продолжает работать по сегодняшний день. Является примером для подражания в работе и семье, пользуется уважением среди коллег. Воспитала и поставила на ноги 3 дочерей. Наша мама окружает нас и 6 внуков теплотой, любовью и вниманием. Всегда поддерживает трудную минуту, радуется нашим успехам и дает мудрые советы. Пусть твое материнское сердце будет наполнено уважением, любовью и благодарностью детей и внуков. С благодарностью к тебе, дочки, внуки и зятья. Лаши кудын Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар марах те пилӗни. Лавӗ ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сыв пуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Тӗнче